Nthawi yankhani kuchokera kuno ku MBC ndipo mauno muli ndine Mphatso Tebulo poyamba nayi mitu yake. President Chakwera mauno atsogolera mwambo okhazikitsa ntchito ya makono yosunga mphamvu ya magetsi pogwiritsa ntchito mabatire battery energy storage system mchingerezi. Nthambi ya boma yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya DOTMA yayamikira bungwe la African Risk Capacity Group kamba kuyambitsa ndondomeko yomwe ikuthandiza mayiko akummawa ndi kumwera kwa Africa pakagwa ngozi. Ndipo chigawo cha zamaphunziro cha South West Education Division chapereka mphoto kwa ana asukulu a sekondari 55 ndi aphunzitsi a sekondari 17 kamba kuchita bwino pa mayeso a Form 4 a chaka chino. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wapempha achinyamata mdziko muno kuti asamalole kugwiritsidwa ntchito za upandu mundale pamene dzikoli likukonzekera chisankho cha chaka chamawa. Dr. Usi anena izi pamene anali ndi ulendo wa dzidzidzi kwa anthu ochita malonda msika wa Mbayani ku Blantyre komwe mwazina anacheza ndi mavenda. Zambiri mulipotere. Mawa kukambirana ndi kumvetsetsana pakakhala mavuto ena aliwonse. Iwo apemphanso mavendawa kuti aonetsetse kuti akutsatira ndondomeko zonse moyenera kuti apitirize kupeza ngongole ya boma ya NIF mosavuta. Apa iwo anayitana komiti ya msika wa Mbayani ku nyumba yawo ya boma ya Mudi komwe anakakambirana njira zosiyanasiyana zopititsira patsogolo ntchito za malonda pa msikawo. Wachiwiri wa president wa dziko lino Dr. Michael Usi wakhala akuyendera misika mdziko muno pofuna kuwalimbikitsa anthu azamalonda kuti adzigwira ntchito molimbika komanso kukhala mogwirizana ngakhale ali osiyana pandale. Tsopano tikuperekeni kwa nzathu ku Lilongwe kumene mtsogoleri wa dziko lino akuyembekezeka kutsogolera mwambo okhazikitsa ntchito ya makono yosunga mphamvu ya magetsi pogwiritsa ntchito mabatire battery energy storage system BESS mchingerezi. Munali ndine Mphatso Tebulo, mwakoma nonse.